lever la voix et déclarer le règne de Jésus. Père, nous venons déclarer ton règne dans ce lieu, papa. Nous déclarons ton règne à Rivière-du-Loup. Un peuple attendant dans cette ville. Un peuple attendant éternel. Un peuple qui cherche le seul vrai Dieu. Un peuple qui ne plie pas les genoux devant les idoles de cette province. Un peuple qui se tient ferme et qui ne plie pas les genoux devant les principautés. Un peuple attendant dans cette ville. Nous venons de déclarer.